Ентешӗсем хӑйсен паттӑрне манмаҫҫӗ. Вӑрнарти пӗрремӗш вӑтам шкулта кунта вӗреннӗ Владимир Михайлова халалласа асӑну хӑми уҫрӗҫ. Ҫӗньял Хапӑсра ҫуралса ӳснӗскер салтак-интернационалист пулнӑ. 35 ҫул каялла Афганистанра ҫар тивӗҫне пурнӑҫласа паттӑрӑн пуҫ хунӑ. Митинга ҫар ҫыннисем, шкул ачисемпе вӗрентекенсем хутшӑнчӗҫ, тухса калаҫакансем асӑну хӑми уҫни пысӑк чыс пулнине палӑртрӗҫ. Владимир Михайлов ҫирӗп салтак пулнӑ, икӗ Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне тивӗҫнӗ. Ӑна пӗрле вӗреннисем, юлташӗсемпе тӑванӗсем, вӗрентекенӗсем ӑшшӑн аса илчӗҫ. Эп хамӑн ман куккана манса кайманнишӗн шутсӑр хавас, мӗншӗн тесессӗн хамӑр эпир тӑвансам кашни ҫулах темиҫе раз та масарӗ ҫине каятпӑр, чечексем илсе капӑр, майлаппӑр веҫ, килне пӑхса тӑратпӑр. А ют ҫынсам уна аса илни вӑл пире тата хаваслантарать. Пирӗн Чӑваш Республикинчи пограничсен обществӑлла организаци пограничсен братствӑн икӗ ҫулӑн 2013 ҫулта тата 2014 ҫулсенче авточупу ирттернӗччӗ те ку авточупура та Михайловӑн вилтӑпри ҫинче пулса курнӑччӗ, ӑна тирпейлесе тата тӑванӗсемпе тӗл пулнӑччӗ. Питӗ кӑмӑллӑ Вӑрнар районӗнче воин-ветерансене манса каймаҫҫӗ. Пысӑк мероприятисем ирттереҫҫӗ. Ку ҫак вӑхӑтра ӗнтӗ республикӑра паттӑрлӑх урокӗсен месячниксем пулса иртеҫҫӗ. Ҫакӑнпа ӗнтӗ эпир кӑҫал хальхи паян техникумра та тата ку шкулта та паттӑрлӑх урокӗсем ирттертӗмӗр.